taimi i o le atu na atu i le toina ia ina te saunia se talo mo tātou ni tai au. Tātou tatalo. Lo mātou ta mā o le langi. Ia pa ia o lo suafa. Ia o mai o lo malo i whai o lo finangalo i le laro langi e pei o le whai e le langi. Wa pa ia lama oe o Iova o le atua i sili sili ese. Mātou te mamori atu o le taulanga o le loto whaaftai i lau fio. I le nei tai a fauta mā ina ue tai mai lo mātou ola. Mātou aulia mai le malama fau le nei aso o e foai. Le nei aso o e whaau popo i aso lo mātou ola. A lo mātou no nofo mau mau ai pēa i le nei lalolangi e le tu mau le whaia fo i mo i mātou lo mātou o tua. Wa umau na e saunia le manuia ma le ola e whaau vau i lo malo mo i mātou o lau whanau. Ta maa whaftai a vi ia lava oe i le nei tai a fau lo mātou o tua. Ta maa o la masauni ma te tautanangia lau a fionga le nei tai a fau lo mātou o tua. Ta maa mua lava na matalo mwala watu i lau fio, i lau so soani. Wao i mau o tangata ma te nei loa o se mea. A ma whaia foi o se mea e au noa ma lau fiso soani o se ngā luenga e whaia fua. Le ala leo o ma te talo ai lo o nganga paia. A nganga paia fia maia. Seia feta lai oe le tae ao le nei seia mori o la upu i ai ma fina ngalo o tangata. O lau nuu ma lau e ka le sia i le nei asa fau lo mātou atua. Ina ia aia ina se nganga mo lo malo. Lave ina se nganga o leilo pea lo mātou atua. Ai o le sili o ia mea uma. Ia wha malo si ai o le tino keriso. Lau e ka le sia le au whātua tua. O le au pele, ma le au pa ia i le nei foitai a fau lo mātou atua. Ta maa ia amataina e lau fio le nei whamoe moe. Whai wina e lau fio a maega aua nei o mātou whaoa o se mea malovi inga. A ia foi atu lava o mea uma i lau fio. Ina ia vi ia ai peo o lau fio e whavavau. Ai atu mau mai pēr le whatawa i lunga o i mā ua o au anga. E ua i mea uma i lovi inga. Ia atu mau pēr le whatawa i tangata. I lo ngo Yesu o mātalo wala o tu nei. Amen nei. Amen. Ia. E toi whatalo whātul tatu a inga ni tai au. Ma se foi mlei fo mai o sa mole tunu pele. Ia i whanunga leo nei fo ias fo mai le ligi. Ia. Malo a fua i lau maua, ia i le mata mo fie, male wha malo long pa ia le tua. Ia mwhai e fua o tātou toe whatapai, ia mo tātou toe lau lua sila whai. Ia i lunga pe au malungalo le ea nei fo i tai au, malo le sai fua manuia, malo fo i leo seu i ngā luenga o le nei aso. I so si tute, ma so si whaiva, ma so si matafa ioi, ia ua totofi tātou e le lii. Tātou te ngā lulu e ai wa lava le whatu ai tausi e le ngata i tono a inga ia o so se ngā luenga o e ngā lue ai se ia o lava i tono le no ma le kalesia ma lo le usun le tae whatala whatu po i lau sunga le tinu ma lo le saifu manu e lau sunga toi ma lo so le baste me lo au so le mawhangari o au baste ia o le mawhana na o le alufo le tua ia i le mawhai o na visea mo tātou na whanau. Ple alo tātou whale tonu, ia ple a fo'ilo le tūlanga tātou te ia, e le mawhai ai o na alu ese le alofa mawhana whanau le tui a te tātou. Le alaua tau nui lau sunga le upo le Yesu le ta whaitau al whani. O te mana o ina i e vevela. Ok. Ai o te mana fo i nei e maluru. Ai au olea. Wha leo ngalua. Au wha leo ngalua. Amen. O le vela la riki sau mo ai vela i le. Vela le ngā pai.
A malili, mato I malili. Yeah. A vela, mato I vela. Ia, malo le usul ni tai au. Fatalo fa tfol tatu ai ngai lungo penga tfai. Langi lungo tatu website, malungo tatu YouTube channel. Malo le saifu manuia. Fa malo tfo I niso I tulangi o usu fo I sauninga mtapo inga. Ia il nei fo ia so mai le li. Ia wale tatu anganga whaftai whafu iatu ia te ia, wa ia e le malosi o malawa, ia mwhai o tatu to ia ria mai nei verse fo, ia e masi fo, ia o nisi o atunu o lo whapenao na whea ngai lato msau ningo le nei aso. Ia le tu morning wha maori basta. Ia le li, ia whatalo whatu fo I tatu pa anga masani lungo tatu maluta e au whalenganga, ia po le tatu morning breakfast. Malo se fu manuia e natu malangona ia le o tau toilet titi atu tatu pokalame ni tai ia ono nisio wa pokalame fatulanga ino tatu o nanga ia pe ona sila mal ni tai ia o le sa nga ia tu nisi pokalame le o fa pena ona nga ia tulungo tatu TV fasalau ia potato TV Cristiano ia faftai le tu ia no faftai fo le li au na le tu ia lo fai ona tu ina mai lo lato taimi ia tu ina mai fo lo lato loto le nga le li ia tato te nga lo fata se wale fasalau no le tala le ia pe o tu langa na wa tau toilet tite to tato po kalame nei tai au ia ma le o ia nisio fuafuanga mo le anga ilumo tato o nanga ia masalo la na o le sungfua ia o le a vave atuai po fitul tai au pe o mo le sunga le fafenga inga ia fiu ia ono le o le tato po kala po le sungfua ia le to mara ho le pasta le o tu langa le ona o le o faisi tuai le titi o le ia o le morning breakfast. So ta wote le foi le ia le loa foi le na yo tato uso. Amen. Alo fie foi le mul tai foi le morning breakfast so uma. Amen. Mana tele me le o fa si la foi le alo no winga o lo ile son fu no winga pe o le o va le kikia ko pe wa ia le swinga. Yeah, mana tele via le. Hallelujah. Ma lo le se fu manuia I la tu le fatalo fa me fu ni tai au. Ia pe o tu langa na ai vi le tu ni tai au. Ia o le uto e mai fu le si malo si fu. E fa au o tato au nanga ia o tato ngalu e mafai. Ele ngata nei fu tu o le o nanga. Ia ai o so se vaenga o le ke lope o lo fapenalo nga luele o ke visiano malfana o le tu. Ia le tu. Paftai le tu, ele malos. Ia. Paftai le tu, o na lesiano le tu, e kau ke le mwhai se me. Amen. O ainga ilu kalu Ia. Le to e ala mai sisi. Talpa tika, ia. Ia pe ala mai fui sisi tangata o mkua ikinga inga I se mai ma se me va pena. Amen. Ia faftai le tu. Ia. Ele ai a se tala ma se upuka o kifai e kai aui nga o le kau langa o le loko fafkai le tu. Amen. O le ala e ke ia e la mango hava au. Ia. Ia le tu. O le langona na il fana o le li. Ai alanga el kai au ki ke kulu vai la e mingoi. Ia. Ia ka un faisa fa fkai le li. Amen. Ai ele le ala ki ke ko le mingoi. Ia. Ngai lo le lofa ma le fa ma oni o le tu. Matato wi loa o le ai e le mafua anga le ala inka ko ilungo ngei fo ngai le li. Le anga ka ko mafua nga ko ia ila wa ngei kai mi ilungo ngei ngo foanga wa atofa le li. Ka ko ke ngalu e. Amen. Ia o mafai le so fa tai le li. Ia na mafe. Wa le ia ma se mem fai ko fai pe au ka ko malo lo ko ama malwa ko ia. Ia mo ko I lo a sesi. Amen. Ai ka ke. Ia le li fatalo fatu le to finias no. Ia.
malo folnga lo malo le sul ne tai au ta Ia le tua sis. au nanga la fota la lei mas foi o fatonu o te fono mal pulenga ia malo se fu manuia alo fatele atu mo le uso Ia le tua. ta lo fatu ile to fini a lima malivau malo le se fu manuia sangato afa ese ia le so ia entu malo le sul ne tai au entu Pago le mulori. vai morimu Vai mori mu. salo le uso le ia entu pe o ngai fatunga va vea mga mia ke minge i o le fea ngai ma le pisi voi le ro tai au ia masinga ma luta ia fa le nganga ia ku le ia ko le uli ia mis foi le ngai atu le fa ungo ngal bengo le yasu Ia wela le. Ia ma sina kive vela. ia La ore manuruta to wa. ia alo fatu antu fatalo fatu foi suma le ria wa suma ia le nga mo ia scaling ia ole ainga le or felto ia tau pa u Oh, ia. salo le le wa usu le suma le ria ia la fu wa usu fatu e amita miti le au Oh. Ma lo se tua. Ia le tua. alo le usu le ta fatalo fatu po ia mua le ala isala noa faftai mafuta mai poi apineru ma lo usu ma lo le usu le ta ma lo foi le fa ma lo si i le aunga ia le li Ia le tua. suma fa fe ngai ia tali Oh. ia Au pasta. salo le foi sa usu le fa fe ngai ngai moli fa na le aunga le ta ia Ma ko kinga inga e so ia ma. Eu vou lá ku a. O ape o so ka sa mo ko i o kinga inga vo ia ke minga. Ia le pe o le u laki. No ga o fai pasta, o mo pasta lo mo. ia ia ele fai ona to ina so ni male tutula au to tatu pokala Ia le tua. tautu na ma o le sa male mu Ia. tautu na ma o ia mori mu Ia. Male sa fa tu no ngaina. Ole ros. ia la sa le nga sa milta ya Limas food. de mas e que le sa ficus Dea, onga wale mo sabor ke leo ke mino sabor. Ia watu volta ya male fa fo le sa mo wala ni kai ia o se fa tai pupu ia sa wala la ke le kai. ia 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 Sa pe o ke ro se me mo fale ko e lus full fiku. ia Vai le. ia le to Le va un malu winga. ia le que eu falo que ao pe ai sa o sei tu lo le fa fonga mai a tatu ai o le soi me le pe malulu ino a o pe ka ai sa me lo focus Ia. ia le sa no me to ia le sa limas fulu angita ya tasi le tu langa e se ta u mo tatu o fa pena ona nga ia tu mo le ala le tai ia ko fe au masangi fo i o le amatalia le va yesu ia vai sa fa tu langa Ia. Le si mea pasta. Wa ele fuspa o ke o ngalo. pase mai al fa manatu so Ke o ka o fie ko ai ke o pa u fa fa. Ke o ka o fie ko ai ke o pa u ai fa fa ma le le aluta ma le be. ole ma le fa manatu wa le stamata rush lo Ngalo. la wa halu lo ele fa mo fuspa ko ko lo la i mori mu verbo o wa sa fa tu ngai ngalo le ka wa le le ba Na ke pa mo u ke pa mo u no mo kio. Patalo fa tu i se baby le cha o lo ma futa mai Oh, vi ele tu. I love you baby Yeah. vai tamait vai mori mu Ke saulo ai o mo e fai ro kala. e Mai baby. Ai de ka ya fai o fa tu ai. Pero la fai ai. de que al lor fale ese por cala fa I love you honey Malo antu ia la tato wa ngai tato fatunga le ni tai au yo ke wa kule ai oli mele uso ia antu ma mi asinga fatunga vavi ya wa fe ngai pisi le tai au tali mai ia fa o winner tato maluta ia ne yaso Ja, wie je het door.
Ia, maangaia ke le whaamaros kingon ni tai au. Oi vela. Ke mirangi, o ia? Wa vela. Wa makanga ngai sau ke malili ia. Ia. Pe ngai sau whale o ngalua. Ia, pe 14 Ia mai lele au ngā tatou musika whale nganga ni tai au sau ko ingo whale o ngalua lela a makanga vela ko ingo. Le si foi la ya ga ibai lungo le ala ni tai au ale tinu. Lu a makanga kau slow down ho lele sa fatu na ngai lungo le ala. Ia. Wa ya ngā foi fatu. Ia makau kua ngala ke fongi faka kia le lungo se ngo fo. Ia. Po se me foi le falo lungo. Wa ke maka o ke fongi mai ko mengi mai. Ala abelta vale. Ia, foi la de. Wa lua mea. O ko kilo. Ai fiko ai lo male. Ai fiko ai lo maloli. Ia pe ko kilo ko lo lungo. Ia o kwai. Ia, foi la de. Ai se le nga ole. Oli le tai au. Ia não me com foi. All of us. Ia. O mea mai fai manga. Ia. O tangata, o mea ola si tulou. La au. Ia. Me rei mana ma ola fai le aku. Ia. Le fa me la ku ke va ku le vi inga le tu. Ia o le aku lau. E le tu lau. E ngolo vai kafi. E paki lima la au e wau. Si? Ia. E o I maunga. Ka meni. Ma vani. A fai lau lai fai e mea na poi lea I le ala usu mai e vi I le tua. Kai pe o kako whalongo e mua kako whalongo e mangwhele. Ia. O le whesiri la, whawhekako. Ia. Kusa pe o lai mua whamangako mai e manwhele lei. Ia. Pa pe o lau amata mea mangwhele lei. A kahala e lor kai o ka whalongo ukolo. Vavre anga ki liki lo ka mawhawhau. Pa ele manga ia kere tapenanga ele atua mea uma. Amen. Ele va penga le ola ele ngalo le atua. Ele pe o ko inga, au ngai pe ka ko inga ho le ngo fam kala la so le. Au ngai ola ka ko ele se mawhawha. Wa ele sta mata. O le pe pese mai manu fele lei o tai au fa mangaku mai ngalu e mamana. Ala mo le le softa ya vele. Voilà. E ko fe ka misi nga ia mangu fele le o le sikaya. La mo ya. La ele ki na te le loa po le po le ale purpose no fai ia le tu. Kasi nga be le mal mai tangata. O le la ko le loa le purpose na le fai le tu. Ai a fai o le fa mela fia pa ia le tua nga fai I ka ko o se vi inga le tu. O le ale ka ko mele fai. Ia. O ka ko a vervi inga le tu. Kai pe o mele ka ua. No mo inga ka ngia mai. O le si tangata soifua ma le si ka kaua. Ma ko ai o ngale loa ale meranga. Ko ai o ngale loa. E se la ta ua pe o ke mi ke malam mai lo fa moi malo mafu anga. Na place ai o le tu lungo ni funga ele. Amen. Ele ngakala ke ala usu mai lau maluta ya fale nganga e ave ile I lau fafutai. Amen. Ai ke kuvo I lunga ke ale fei sau fea ua. Ia. Ma fa salvali por kalame leso. Ia. Nanga kaunga lue ka ko. Ia. Olenga ole tasin na mafuanga tonu wana la I ona. Kai pe o akamai ba. Ia. Ele fa penga fainga ola ia ka olenga ave ile ale pule ba ai me uma. Ole ale ko ngame, ole ko ngului. Ioi. Ngului ile foi le fatoanga ma ba ai me ola mangu me uma o ila au. Ia. Ai le fa pe o le ma fainga ku le ye e ka ke no ala ngala fa makala mai tus. Au moro fai ku mer pule vai me uma. Ele ole ona la. O io ole o tangata e vai nga ke vai ia il fatto angare tu. Me ale tu me uma le con ole Alleluia. E pe la le melisa o foi stasi foi
fo mai o tatou laumua. Ia. Ngā umolonga whai e le tua akam. Pea klomba le tua ia akam. Whaongala i oro whai. Whaongala i oro mawhawhau. Ngā lui. Ia whapenga tatou. Amen. O tatou olo i le manawa le tua. Olo o au mai e le tua le malos. Olo o toi whaafou e le tua lo malosi mai mai o le tinu. Ia mai o mawhawhau. So skoi ngā mea. O ia o le au le malosi malau. Kaulanga koe lona ko mafuanga. O le vanga tonu anga ka malmala vai ka ko. Amen. Beli ile mele ta o tangata. Ia. Me lango ta o tangata soifua marka ka ola ko ele ko. Ia malama mai e loa. Le mafu anga fai e le tu. Ia le. Ele fai mai sa ka fa so la langi. Ia. Ele mafu anga fai e. Amen. Ia wa kele o ka kali la rangi o le ka fa so rais ka. Ia. Pe O le malama lo lato mafuanga. Lato fa moi. E pe o le winanga o le fa so ho ni tai. E se le ta u o lo malama. Oi, who are you? Or who am I? O le ale mafuanga o sa wai. E ke malama rola I mea. Ia ke wa I ke le malolo. Ia. E ke whaonga ka kau kaimi. Ia. E pe o le tatou apa au le tala leifo I nei tai au. Ke lo ka kapu a maka nga fiu whakalkati. Wa maka fiu nga o ia te la tole whaitio. Le koe fiu me Yesu. Whapeo. Ia le whakalkali ngofo. Whapeo whakuai mai, o le whatuai mai. Ia ne, kaunga, whakalkali ngalue. Ia. Pe o le aka welo se mea foi le kata I le kaimi. Ia. Awangi foi le awangi I boring. Ia. Foi lele ia le whakalkaringa o Yesu. Ia ngalue pea. Ia. Ngalue manua au. Ia, wa ngalue le mia e po pe ia risaso. Amen. Ai fa pele nga le malolo am ferlo I moi. Ia fiu e moi. Ala go le sikani. Ia wale lo ko meu wow po la kami lo ye. Wa ke a umi lo mo so. Ala go Pape ule lo po le aso, ale aso ngi, wa fa penga. O le lo po me o le wa o le lo kai au. Ale lo le o le fi o la le po la so la. Ia. Amen. Ka u ke le na pa. Ta u tele. Ta u tele le malama o tatou. Ia I le tatou Tute man tafa yoi. Wa umbaunga tumtamanga me le tua. Amen. Mai ai le amatanga. E le mawhai foi launga. O koe ese mgako. Pe al ke mgako ke malama. Amen. Ta ua te le tūlanga na. Whamalo atu niso tatu ai ngā lea whatoa. Mafuta manita au sunga le rifo ma. Ia Jim Crossy. Ia le tu. Malo le se fo manuia lita au. Ia lea laua tatu. Felo foi male fatua ya tau o le tai am salo ile o tau o tui le molingo tamiti au ma le tai au alo so foi fatua to ya taiana pio malo le sul le tai au po usul malu be ia riele to talo fatu ia Sharon hi Sharon ia se o finele ia Sharon ia o le us Ola ele usu finga ring am salo usu holy okay ia ke milangi do wa ku lo mafuta me lo wingo lo salu fale ke mi ma lo ferki po la pulo folia atalo batia faith petau fatua faith mafuta me Wellington ia mi ele in leta ya fo talo fatina ya ngalo ya por pulo tato fallo papa malo le sul leta ya ngalo ya foi la single ne yaso atalo fatu ya se yuli poso pali ya se atiu ma mea malo le se fu manuia fe mangalu le lo ya atalo fatu la sunga leta ya ta bo ya
Wai le ngau inga ku ko lolo. E atala fati ala nuola o lo apu yose faftai mafuta mai Ia le tua. tai tu tanga vau ma lo uso ma lo fo inga lo mo le Ia lo no le fina tua. malo ia ma lo ngalo ia moni fa maun ia pule o le fale la pola ia nga Pe ole pole uma ko update ku ia le maso. emo Se kaimi. ia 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 e bantu le sa tu o mai le lo po kala me male sunga ia vai le fa pe o le fa tau no Le ia po le ta mai le aso wale le. Le no ko ngale sa fa kalilo. okay O le ala un bawo lo. okay Ya ko lo mo ku se ko finge mo le mo ko ke mga sa wa ke ke lo me ke fi ya ngalo. Ko ngale a wa ba sa vali mer ke. Pe o wa se moro. Ole poco le o fai tua sa vali fa moro. Mega pi vie o mga wala sa wa ke. o tala fe un ala tu ya ngalo le teu ave teu Ia. Mega no o le tulanga la le sabati ya sa vali ale al fare tua pe o se moro. ia o le tulanga na ngalo o le wote fa tau no ina le so to ina Ia ko lo mo ku la so kongu fa ka mu. o fele no fuanga o le ale time Ia o le wal no fumala mala Ia. mo tato Usa o waenga uma o le amaka o le plan na holi o le fa ka o le mo kupe. o ile bank ngai o Usa o malo na poi ponga fa pui pui. Ai fa pui por ka poi. o tulanga na tato ai ngal le tai a ko le ko va ai mai no ka ko po ya lo ko va vele o Oiga por pui le no la va poi po. ole sile me manga ia o fa funga me tato ai so le o foi le ko fa ke ia o ai ni ka ya so o le fu ko o fu me lo la e o le ia ma lo o fu me lo la ai pe ke fa me fa picco ai ale ma lo au e se lo o fu lo la e o fu ma So le ia fa fia. Maka le kalo. So le wa ia kuala ka a fa ra su fikurko. Ia wan lo po. Ke le mga fa ia inga. O ki lo le fa inga. O un fo la ia po ku le fo ke mi le nga pe la wan a fa mo ko fia sa u. so le ngale ko su i me ken plan Wan ke le fia va ia. Okay, ngofo ala ko mo poku. Ala ave o ko ni ala ola ya TV ola maka ka ma. So le ko sa un ala lu. Ia o le o nga ro man me. okay Ia o fa pero ia ko o fu mo la o fu celebrate ia. o kele o afa inga i lo lai ai paule ku langa lo ko ava pe ki ka fai me fa pico per ku langa nga foi le a fa inga le o fu me lo lai ai a malo o fu me lo lai ia e pe o ku langa nga lo ko so ko no lo ko ai ko ne ko screenshot o le ko sa fai me foi ko lo plan sali ale fe me ia ngalo o le ko fie flower ke O era sa o fi. Ia fa ka me le o ku le. Sai contract le ko fa ma ya. e o kere ino ya wingi do me mangalo Ia a fu le mai fi. o isole ia fatalo fatu ta usole ta ya o le wanga i mai ya o le sunga i le li o le tu sunga ya vai le wa ta ya monu ia le sunga i le li o le tu ma fatu o le ta ya Wa mai. a manguia ele mo se lo so tai
Mangui, oi o. Oi o, le fale foi le ka o lai. O te o tulanga na lo ke fsile ko lo sunga ranga o le nga fsoka I mele uso le manguia. Oh. Ale sa lua tal no anpo. E kaulanga wa ku se update o le lo sunga o FC me ke o le nga lokal ngompo. Wo se foi lá. O le fsile po fele makal fele ya. O fele wala ko. Ia ala ko ai foi le wala nga le o kiki lo ku foi le. Pise moenga foi le se fale mai le le to fanga o le o se uso. Okay. Wa ngalo la o fsili foi le o fele po fale po o al fale foi le ka o la swale. Okay. Ai fai lo po o al fale ha. Ai lo po lo mo sanga lo ko. Pero po mai nga mai le ya. Ele kuma mai nga wa ka me ke o le kule. So le me sili na nga pafukai nga ke lo nga mo sanga ko sang kuma nga. Okay. Nga le fai dele fu le lo vai ke lo ai mo nga. Oh, fa femo. Foi le pe fai en ko mo. Pe masa kinga nga I o fai le ke masa ngi ko nga mo nga nga ai ko ya. Lo ai mi do mo. Atalo vatu malo so malo foi le on sai ya inga vengo lo ngalo ai ya la tatu wa tatu fatu ngale so la ngale ing se la to o fe ngai ma pisio le o le ala ni tai wa ka lo ngai singa me fa ko fi le mu o ile ko le su fe ni tai o inga lo ya ngi si fu la to le wa ma ya tu moto mala wa ma ga ngalo tai o sa o lo fali Alusa o Lord Fali. Alusa Lord Fali. Que bueno era como eso y lo me Fefe
wina vaina o savali le manu o le ata o le oti o ke le fefe na vai se mea le anga awa o e tata fatasima o launa au aloto to o fama fana ina ya e wina vaina o savali le manu o le ata o le oti o ke le fefe na vai se mea le anga awa o e tata fatasima o launa au aloto to o fama fana ina ya Amen. Praise the Lord, Jordi. Ko hi pisa ave pasi aso ia. Ia mea ka ke wawa ai ho ia whai ave pasi aso ia. O ia keri ave pasi ia. Keri ave pasi. Ai o mera va ai. Ole ke vai wo loko vai merka ko ai ngai lo kukulu ni kai. Ia wa feu kangi le ko kalare. Pera ko Maria la ko Ako foi ara ko ka nisi wo. Ala la ko ngi na nga ya fe oka ko inka. Oka ko ma fo la ko ka. Sao no fi pa. Oka o kai cafe fe. Ko me la nga ko ngi. Okay. Sei fai me la ko kala o para o vale ma. Peling kam ko fa la inga. Dio que si ano sole o kare la po ko ma fi o la ko para o vale ya. Iere. Ole mana yo por pese ni tai au tatu malu tai fa lenga. Iere tu. O Yehova lo tatu leo ma moe le. O a mea sa kako sa valia lava yaso o angi maunga sa kako a e angi vangu sa kako sa valia. Ia ma le loto lotoi o whainga tāma whawhita uli o sa valinga sa tātou uia. Ia ai sa ia leo mai lava ia te tātou. Glory. O ia whi o le tua wha mangalo. Ia ai e ule ua kukulu ko inga wha mangalo o kongi. O wha ia ko mea ia. Que kau ko ya tati e. Ta tatou o le spatunga ni tai au. Oli ready. Ia mangkua. O me ko so le vacuum. Ia umangi ka ko malu tai au. Ia o fai msau fe au ngau ni ia. Paia ka manga ke era kangi pas. E mo ia ole. Nanga mo ko yo kangi ya me le o yeso. Anu fai au eso. Aleluia. Sorry, yo. Le pulo ma se vai ia vai e tarita vale pelo nei calo savali no iluma ia fa atornalo fama ulalo seika ngopo yalo fama ulalo seika ngopo yalo fama ulalo seika ngopo yalo fama ulalo yalo tutele matete ma awange ie ko efefe yalo tutele matete
sao Ike awa ka alo Kik fa bola ka pise bakwa kikilo e fa Ya lo tele, matete, maawange iye ko e fefe. Ya lo tele, matete. Ele o so fili le tangata, awale tawe fa le nganga, iava agele na yo mata, ine ima wa o e ave o le kama. Ya lo tele tu ilo o futa, tu le pulo ma se vai ia vai tanta vale pelo negalo, savali lo iluma ia fa atolalo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ja. Oi, Ja fa malstimo ni kai au. Seki ya, so. Makua I ma losil tino. Ia. Pia laka ke kolengi ni Jimmy. Ia falong oi ma ya. Ol fa se mera ba na ka wala ka ye. Atalo fa tu le sunga ya tia fau, le sunga le life au e me se foi ia le sunga ia savali ya salu malole so fu manu ndita ya ma se foi tina ngalwenga. Ia le tua. Tise ngasu malole so fu manu ya fu ndita ya pasa tia fau ai mori o ke mori mu. Ya yele li e inisio ila toa wale loa tu va ai ni taya I o mo faisi kele va ve lungo tato ko mengi ma me fa pena ia ai o lo sila mele toi o ma futa mai fu ni taya yele li e ile fisili le wa tato mole tato pokala mele ni taya o pe ona tu ina mele tato ainga ia e au nga fu tato te tal no ai fe mai ele o ta ua Yesu se ta ua le ofu le lotu. Ai se au lava papa e ai tātou I le aso sā. Ma fai se au. Ia. Wha. Mai foi ai mai sau fina ngalo I tātou. I le foi fina ngalo wha alia o au mai. Ia tonu foi tātou te tal noa. Tātou tu wha I ai. Ia masalo o le mele ta ua I o le ofu. Mai ele o ta ua Yesu se ta ua o le ofu. E ofu I lotu. Ai se awa lava papa e ai tātou I le aso sā. Ia. I sauninga. Ia tu atu tātou wainga. Ia le fuila ma tal noa atu ma le sunga le tinu nei taia. E whatupu natu fo I mo tātou. E tātou te whaasoa. Ona le wa mai lungo le tato pokalami. Ia, e nga mo tato uma. Ia vile tua. Ba visiri. Ole fa tupu manatu. Ia mo kako uma, ke semo. Mana foi ole failo mai foi o so finangalo ma so lagona pe visiri. Pe sia. Pero o le winga tomu na nai fa tatau iaile ile aso lea. Ia, wa le kusa e lua ia vaenga le sili le au mai. E le o ta ua Yesu, se ta ua le ofu. E ofu I le lotu. Ia o le siloa la vaenga lona lua. Ai se a ua lava papa e ai tātou. Ia kaku, wanga I sauninga o le. Po tapo inga fo I lea sa. Ia, o le ala so ta ofi past. Bale pe ka amaka ka mo ko ia o sili mo le au fatu tu o ma ke siamo. Moni ma fa maoni. O lea Italia le sili vai nga mo. Ele o ta ua Yesu ta ua le ofu. Ia o le fasoa ia tato te tal noa ai tato fasoa I le nitai au.
Ono nei foi tau fou tato iai. Ia. Pea tu foi nei vai tau tato iai. E ka ua lo la e le lei. E ke alo e ki kapua ia i le tua. E moni ma wha maoni. E le ise ka ua le ofu. E tā ua le tangata i totonu. E tā ua le moni o lo loto. Ma le moni o lo tapua inga i le li. Ia i ova o lo sila mai a te oi. Ai o le mangai ale lei o le fai o lo la e ke alo e ke kapua i lo atua. Po lo tama. O ngai ka ua kua ia ke oi. O ngai ke ana inga lo atua. Praise the Lord. Wa whapea la. Wa toa tele o nisi ka maka. O e whainga luenga. So ke wai a koe suki, fusi ua. Ia po so se la ia lai loa e au le lei ai. Amen. O mai e tapua i le li. Pe e lei loa wha alo i le li. I keimi leo le tapua inga. Alleluia. Me o le tūlanga lana. O sa waunga la mona o le ai kani le vesili. I le vaenga mua. E le o tā ua Yesu, se tā ua le ofu moni ma wha maoni. Ia au ngai keimi, o oi o le tangata whaatua, ma le tangata ke risi anu. E ke malama i luta ma. E ka ua le whai leo rau la i e ke alo i kapua i le li. Alleluia. Alleluia. Pe o sa waunga ia... So ani mo tatou a inga nita iau. Ai a whapea hoi lau, ale si vai inga lua le sa, ai se au ka kou la i papa e ai i le lotu. Ia pia so unga ia so, e ka ua. E le, o le tā ua foi lele, o le ofu e sila mai i le atu ia ka kou le ai. E sila mai le atua i lo loto. Po ka kou kapu wa i a te ia. I le anganga a toa ma wha maona. Ia le tu. Ma e si ia. Ma e si. Ma e kere si. Fa tupu manato hoi lele. O ngā tatawawa aila iei. Pe o le melenga e sangua ia. Manatua o le atua sila i le loto o le tangata. E le va ai fafo le atua. E va ai kong. Kako uma. Sila fia le atua loto uma. O le pewa ora mulma watu pasta. Ia e moni fa maol. Ele o mai su ile kaimingei o le karesia ke wiso. I se mea kau se lava po se ofu. O lona ata atoa. Kau kikilo mai kua le whiangainga tuai. I whai taulanga. Sa speso ala ko ofu mwhai le kua. O se aka ngai a mai lumar ke mingi o kako e le karesia ke wiso. A whai o le nga wha aka mai kua le whiangainga kuai le ia ofo le whai kauranga ho i le le nga speso a se ringa o le kua i kongo le malu mo le kongo le whare fitafa. Ia o e le aka ko upe aka ko mawhau ke mingi. Mongi mwha maonga. Pe o mawhai aku. E le sila le tua pe wa isi ofu. Amen. O le loko. Alleluia. O le loko au ta. Wari sia ngai manga ilu ofu. Au lo loko ele le ai. Ma lo loko le anga, ma lo loko le wha amanga. Ni kaimi rangi mangkua, okua, o sapaki. Amen. Ar kaimi ngi o kako ye. Ia atonu ngau ko malama ese fo ia o oma. O kere ka ua le aso sale tapu i ke sia mo sapaki se kulo. Le kau sawa ko ai o kere ka o sapaki. O ke ka ua o le aso le ri. Ia le ri. O le aso o Yesu ke wiso. O kere ka ua o sapaki. Langa o sapaki o kua le ngai kuai. O sapaki it's a part of the law. Lenga fulfill le Yesu i lungo o sa tau. O nga tu le a ko le tu la fono. Ia a maka mai lo nga le fenga nga fo inga ua malingi ko ko pa io tato o Yesu Kristo. Ele fa pela o fa le wa inga ku la fono ke o sesis. Por ku la fono nga le a maka mai Yesu i tu la fono nga le o ko ngi. O fea me ke alu ye. Nga ke alu mai a ku la fono. Kula fongo polo inga fale nganga o ka ko la kola ia le li ka ko o man
o fela le me alu ye malu o le tua ngai ke alu ma ave kula fongo polo ina pe o ma fa ya ku ai mori o ai le remind mai ya o le nga pa ia remind mai le kula fongo ia le vai mori al me le beta to tala no ai o e mongi fa mau e le ka mo mai Jesus o ai ole kaimi o ka ko i le aso le ka ko fa manga ko i gare o aso ka po e o ke sia fa pe ole le ka kongo le aso le to tu mai su le aso val ia le wa kasinga wa nga le fke nga ye ese o nga mate to nu ole aso valu ole ka ole aso fo ia le ne ale ka po e o ke sia no le la ko la to aso le ka ole sa ai ole ona inga e tatu tangata ma keisian le ale inga faila ko la pa la pa ko le o ile i fa o tapu ai e ona ile me nga faila ka ko i o Yesu Kristo mo ka ko awa skafa ka apa peni ke anu le ko ye ese ka ko mo o tangata e ke oful le me ringa e pela ue ma ke alu e ona ko fa fela pa ka po ai ka ko le sa especially o nga ke siana ke mai ma o ka ko ma sangi le me le o le lifestyle le o ke siana fai fa le o e alu ai le farsa pol far ka kalo e ona i lunga kua lenga whaia kaulanga mo ma ufo. E le whape e keusiano alo whainga elo i kulo. E upu e ko ia ma ua. Whape le ua, whape mai o le keusiano o le tangata whaula ina, o le tangata o talie Yesu, o le tangata whatuatua, o le karesia keuiso. E alu ai alu i o le fale kakalo por falsa ia e fai nga elo foi lele ia i o lava pe nga e ka fao pe mo va ia la ko elu e ke le ona inga le ko i o lava ka ke ona inga ka ko i o ka ko lava e tasa mena pe pa pe mu pe pa ia fai vale le o la i e ke alu e ona e lo kua le nga whaia kaulanga mo o e ma ai le pe o le mindset o au kemsiano o le aso le kau ke kapo e le sa pe o mea nga e lea renga o le nga nuuaia nga kupu marika mea le karesia a misi ala mangkua nga e sea o i saura e ser kaiminga mai mu ese Hallelujah. Ser que minga me kako ese le ala ai go mai ese ia le tala le makali e ese ia le na ile ma fo le fai le Amen. o le pa e o le aka o le o le ko ma man malo le tatu le I me va pega le ala ka ke ona inga e ka ko ile lang o le lang pa e o le lang o le ale ami tonu le faringa sfu iva lai ofoi de o le I va vai o le ofu mo o le ami ko just the same message e la se me ka ke fa pe so ma ne ka ko ona inga le tu I o ka ko la e ma la ngare ko ke ona la ngai e fainga ka ma ki ngare me ka penga o ka ko li mo ka ko pe o le winga nga pasta foi le so ngai ko va pe o le ka ko le le nga ma ka mai ko Amen. e va pe ka fa ai fa taulanga salvi o mai o si me ia nga fai mai ka pi o ka ulanga ma me nga fai nga mai ama fai mai le wa le aka nga le nga la fo ia mai I Yesu Kristo ia le ia ma o nga ki mai mo ma o pe sa o le so sankas malo tu fai lo suma to ina malo fa so fo tatu a inga ni tai au o le si va nga fo le so ni fo poka la me mo tatu uma amen awani o tatu fai al fa sinonga
a whapea o le vaenga lea o le wala i papa e la tau sauninga. O le la tau lea whaalo alo i lea tua. Aua ka ko ki whamasi ngoa lea vaenga peso le papa e a sau masawa. Pape ngā foi le siwa a whapea o le vaenga lea o la kou lea custom. E ona i e la kou lea tua. Aua ka ko ke whamasi ngoa. Wai pei on maso sonia tu foi nita e au. Le ai kali e le fesili le vaenga le ilunga. E le o ta ua Yesu se ta ua le ofu. Ma ngai a foi o le si vaenga le sa ta ua. Whakai ka inga o le si tangata. A anu whalkalapa. Ka ngala i whalka e au tulu. O le ofu ane e saua i e kapua i e le atua. Ai a anu le whale ainga. Maka ukia. Pe o ngai vaenga foi ngai e sosoangi ko ya kako. E se le ta ua o le o se mea i ke whaia i le atua i ke ona i ngai le atua. Hallelujah. Praise the Lord. E a maka me kongu i. E punga me kongu i. Hallelujah. Pe o le manga yanga foi o le mele o fatu kumnatu foi mo tato nei aso. Au ngi ka ko mo fo fam singo le li. Ia la fama singola o la mea Yesu la fa. Moni ma fa maoni. Ai se tau a fa pe ke o fai ko so nginga ai lu ku se kanga kai ko kongo en so ngala e ala la ko ka puai. So le o la ku ga ka malonga lu ku mama. E ka puai le li kai pe yo. Homeless ka fa penga. E ri se pela ka ku fa msingo ai. Langa e sila le tua le lotu. E sila le tua le tangata e tapua ia te ia. I le anganga ma le whamau. Amen. E manga i sili whatu manatu mo tatou. Ia ua mi ka ko whamsino. A whapea o le mele le ua ona e ka kou ke ka pua i le tua. Ka pua i le tua ma le lotu mo le whamau. Pastor, a mai se ala tangata ia wa lato taria Yesu. Tangata ia le wa karia Yesu mga lue kongoluku. Le ala malama pe o la sa o le aso le o mai tapo ile tua. Ia pe ia o le langu le e lo la ko ia lo ke ona inga i le po. O lambai pa. O langa ile meaning o lambai pa. E a ka ko ile winga o le righteousness. O le winga nga o le langu pa pa. O le mito ngala o fuai ile. Nga e ka umai nga ile faringa nga suri. O le langu nga ia. O tua ia tangata ia foi le nga ke le iloa. E sa ngaka nga ke le iloa. Ar kaka le o nga iloa. Ia o tua inga tangata la nga kape e oi. Laua la kole ona inga le pua. Praise the Lord. Kai peo la ukala o le alu foi le night club. Sau moe ke e furu maka koe alu. E silver o funga. Koe alu koe worship pa le o funga. O le o fua le kasi. Pe o le ia o le aka o le mei o le koe le o le toi whanau fo wina o tangata. I le kingo mareha. Ia kusalea mare ofu. Amen. A fai o loko fu le nga e kai mea ke le kari e so ka la e se lo fu mo. Ai o fu lo le o fu. Amen. Pia se o le ko so ngi wo nga le mele o ta pe sili le o mai singa vakanta. Lo winga tani. Ele o ya ka o se a koko. Moni ma fa ma. O le a koko sili mer nga ka le. Ka koko anga pe ka le fiong pa ia le tu la ngali ko mu ika. E Paula se vai ma ko le ma fa so ko ma I se me o mai lo ma o ele ma fa ka I e ku fa ku mortino ke vis I ma ka ko ka pe ngai ka ko le se o le to e fa ko ku pasta amen I ele tu ya ma foi I ska foi le o lo fula maka la ka pi ya ngal ko usu fa ka ko sa dio Pero tu langa na o e lava ngai ile male pe o ngai ka o tatou le o tangata ua e malamalama I lo wali. Amen. Ua e filifilia lo wali. Fai mau faol. E fai mau taita. Fai ma taiala ia te oi. E ke le koe whaakamala, e ke le koe whaakala le I lau kapo inga.
eke mea umma ke whaaloalo mea umma ke ona inga le atua I lau kapoi. Hallelujah. Ia ai whaftai tatou ainga mo le manatu whaalia o ngā fu tatou te tal noa ma whaasoa. Ina ia whai ona whatupu manatu mo tatou. Ia ai o me silin tāua aua ni o tatou whamasino. So stangata lava e iai le kingdom mindset. Ke tau la ia oi le li lau kapua inga o le mea ke iloe oi ia o lau se lau pasengi lea mo le atua. Go for it. Au ale au mai lau kapinganga ma mea ai wa ai aku I le siwaenga po le siwaenga. Ngai whai mai la ia le sa o le mea le ama ma. Isi se mea lea. Isi se langu lea. Ki kilo lang pai pe o whai au. E le winga, e le meaning o le lang pai pai. Pe o whai au. O le langu ngā le ka umai kua le o le iewa vai e ofu o le langu ngā le ala mea komu Moni ma whamau. So lang pai la o le righteousness ia waile ala ale fia la le fia ofu ma Amen. kako ma ke siano le kau ke ngau Praise the Lord. Inga ia kako ofu le ka ofi kako ofu le Awangi I avesea se ia o ala so le ka whakarekani so e ka wanga ko ofu le le ka kala wharinga suri le iwa vai e ofu ele e tanga ta miuto Ia leri. Praise the Lord. Ia pe au na talanoa tfol tamale ni taia. Ia ma le tatou whasoa. E le se ato toi nei. Amen. Ia la fo se mea ua whaifoi ona mātuwha toi fo ni taia. Ia e sosoani mo tatou uma. A le atoanga. Ia o lo le upu a le atua le atoanga. O le kako ko anga e whaikau. Ia o le ngā lua me foi na o le mana o le atua. E wha amala maina I tatou. Ia e tusa ma le fesili leo ta oto ni taia. Ia o ska popoi vi ele. Praise the Lord. Patalofa atu I latou leo a anga I me foi. Ia o le tatou anga I tatou whatunga mulmul. Ia kako mailo, tau alunga lo tatou malu taia. Ia e peo na silsila mai tatou tusi. Ia sa tapina ina tatou morning breakfast. Ia mo tatou. Amen. Praise the Lord. Ave lo winga ile tua ni taia. Elevi inga te vasa se olima alanga leo tele Alleluia alleluia amen tula imari Sima sisi olima alanga leo tele Alleluia alleluia amen Tula iabelelima Sima sisi olima alanga leo tele Alleluia alleluia amen
O le amaua se whamalosi mo i tātou nei tae au. Ia, i le tusi i leo mātai o. Ia le li. Mātai o lona tau koe onu, koe tolu sumatas, tolu se fulu ma le lua, ma le tolu se fulu ma le tolu. Ia o le a ma whaitau atua, i nei tae a kou. O le nei, aua nei o tau poli ma whake ane, ni a mea tātou te ai, ni a foi mea tātou te inu ai, ni a foi mea tātou te ofu ai. Praise the Lord. Awa, o mea umaia, ua sa i lia e nu esi. Awa, ua si la fia e lo o tau te maa, o le langi, e au ngā ia mea uma i a te o tau. A ia o tau mua i sa ili le malo le atua malana ame o tonu. Hallelujah. O na wha o popo ina atu le o ia mea uma i a te o tau. Amen. Ia lau whaitau ina whaperetania le tunu. Yeah. Ia tōtu o le lau suma. So don't worry about these things, saying, what will we eat? What will we drink? What will we wear? These things dominate the thoughts of unbelievers. But your Heavenly Father already knows all your needs. Seek the kingdom of God above all else and live righteously, and He will give you everything you need. Praise the Amen. Lord. Ia, Samo, leo e wha fonfoma. I fo iupu e tolu pe ona ma whaitau wina atu i le whasamo. Ia, ma le whaperetania, ia wā alo ma whanau. O Samoa e le malama le lei le tātou ngana. O le whaiunga o le whaipu le e tolu sifulu ma le tolu, whai mai. Ia o tau mua i sa ili le malo le atua. Amen. Ona whaau popo mai lea o mea umaia ia te utou. Ai wawa ai ia ile koipule tolu sifulu maletasi. Hallelujah. O le mention mai ele upu popole. Ma te fia a mata mai la ile upu lea. Aisea, leanga o le mea lea, o lo tupu i le taimili nei. Hallelujah. Ma le au ngā tupu langa le nei. E o lava i le au kerisiano, ma le au whatuatua, le tino keriso, ma le au paia. O le upu lea, o lo o ia o mia i lalo. Ia le au kerisiano, ma le au whatuatua. Praise the Lord. Ma fua mai sea. Ma fua mai ona ole popole I mea o le raurangi nei. Ia le li. Ai wawa ai lele I ai pēr whaitau mai lunga le fua ipo e losfu ma le lima o nai e wa enga ia e tau tala I ele tus. Le tele o tangata ua popole I mea e ai. Ma lava ma vai e inu. O mea ia o mea o le raurangi nei. O mea o le tino. O te le whai atu la e leanga. Le ai leanga o mea o le tino. Amen. A o le upu lea o te fia whama mawha li tae au nei. O le upu lea o le popole. Popole. E mawhai ona e mai moa mai li tae au nei. A o na e tumu lo loto I le popole. Ona I ele mea ngai ke maho whauge. I le mea ngai ke le umaua. Praise the Lord. E le mea na e nau I lo loto. O le ala tupu langa o le popole ia o e. O le popole na e ono a whainga I lo soifua. Ma whaina I lo wola. Tele o tangata e popole a heart attack. Mafua mai le mea lea ka o le popole. Ia le li. Popole lea mea. Popole lea mea. A o mea I e whamatala mai I. O le popole I mea ai. Popole I mea inu. Popole I lava. A lefa mai le whaswhaitau.
ua sila fia e loa tua e au ngā mea ngai au e. Pat, e iai le mea o le fina ngalo o le atua e ke suea mua ma e sa ilia mua inga ia maua. O ngā whao popo mai lo leo mea umanga e ke pole ai. Te a e wawa ai lelei, ma e sa ili lelei, ma e whaia lelei, le mea o le whai mai e le whiong pa ia le atua. Whai mai ia e sa ili mua le ma lo o le atua. Ia leli. Tō ngā whao popo mai lo le ia o mea ai, o lava, o mea e ingu. Whamai a Apostolo Paulo ia Timoteo, mua, tau koe whafo i koe vana. A maua e o tau o mea e ai, o lava, o ngā ngaka i leo o kou mga. Ai akako, i le ngaka i ngā. Lea mele o tangata e sue pēr. Fia mau o fia kele kupe. Fia mga o i kele al kupe. Moa mane. A lea mele ngalo i. Ua le sa idea le malo le tua. Ko mai lo le i ngā pusi a ngā Timoteo. Ko mai o le mana o i tupe. O le amatanga le o mea le anga unga. Ua ngā sala ka kou mga o kupe. Alefa mai maua me ai, maua me ingu, maua lava. Paulo ia Timoteo, ia ngata ina lo manao. Amen. Whape I mai lo manao tae amne. Hallelujah. Ngai ke maua mea, ngai whaso soa kwa ele tua, le whalao e le aso. Whaso soa kwa ele tua, le mea ai le kai au. Le mea ai le o uli, le mea ai le fiafi. O le ane mene wha mai ia Paulo ia Timoteo le mua tau koe whafo e koe pai. Ia ngata I ngaro mga. Au e ke mga o kele, au ke mga o le kupe langa whao so inga I oe. A le wha mai I. O le ane mene o si le fia e logo kua. E au ngā me ia oe. E au ngā ia oe. Mea ai vai e ingu malapala. E au ngā ia oe. A le mai au ke popole. O le upu leo popole I, o se upu kere, e a whainga I lukso I fua, marolo inga, I me leo popole, lo popole, a kuidea mea, popole, a kuidea mea, popole, a kuidea mea. Whamea upo Yesu I amareta. Au e ke pupu I mea o le rarorangi. Ia leli. Ua pupu, ua popole, ke le lo loko I mea le rarorangi. A o Maria, ua fili e ia le mea sili. Lea le mea sili, o le ngofo I vai o Yesu, mwhalongolongo I lea o inga upo. Mea ngā refa mai isa ili mua le malo lea tua. Lea le malo lea. Malo lea le kaukala I Roma sufa. E le o mea e ai, e le o mea ingu, a o le a mio kongu, ma le oli I le nganga pa ia. O le malo ngā le mga o le kua kisa ili mua. O le malo whale nganga. O le malo a mio kongu. O le oli. O le nganga pa ia. O le malo ngā. Malo whale nganga. O le a mio tonu. Ma le oli. A e maua lo le malo le atua. Ia ngā whao popo mai a le kua o mea umai a oe. O mea ai. O mea ingu. O lava. O ka vale o a mea uma e o I kupe. Ia leli. Ngā ua e alu ke popole wa e alu e sa ili masu e lo malosi. Ai ngalo ia oe. Le ai e le ongi mea o le malo mea ma. A le mangingo o le upo le kua sa ili mua le malo. Whaingo fie I o sa ili ngol malo le tu. Ia leli. Salamo. Sala. Whalongo le upo le kua salamo. Talia le malo le tu, le malo fale nga, o le malo le kua, o le malo fale nga. Amen. O le rulership, a le kua I o tatou loto. Ia ngofo la o onga I o tatou loto, o le malo fale nga, o le malo e le vai e maka. E mawhai o nga manifest me le malo fale nga le, I lo so I fua mau maola.
o oi o skangaka loko alofa Hallelujah. o oi o skangaka ori o oi o skangaka file mu o oi o skangaka ngamalu Hallelujah. o oi o skangaka ilenga uya o fua umanga o le malo fa ale anga pe aka ko mau kau ke mau ai la ngai malo nga malo fa le anga o nge makofofa pe ai o kinga e alu le kau ke e va ai e io ka ko ma e ke longo fier ka le fer wa la ia ir malo le tu e ke lo yo nga winga Amen. e ori e alofa e file mu e o mosai famangalo ke lo le lei nga ka la ia ir malo le tu e ke lo fo i ko nga ka fa penga le mangui o lo mai e le fia ai e le fia ingu e le lava ai sea langa le o ia ir malo le o fer wa i mai ir malo le ko a fai se le mele ka ke sailia o ka ko sailia mo me o le kingo me e fa mai le kusi fa me o si le fia le ko e nga me nga ya ko e nga ia ma o pa saidi mo le malo le tu o nga fa popo mai le me nga le ka ke o saidi so mai o ye o ninga me mai o kupu ka ko saidia mo la le malo le tu o nga fa popo mai le me mai e lunga o ka ko awongi o ka ko o saidi ai kia i malo o me manga o me o le malo le tu pa ia ka ko maua mo le malo le ko malo le fa mai le o me ai e le o me o le ami o kong male ori i le nganga pa ia o le mea nga ka o le malo le tu malo fa ale nga o fe ia ka ke o mga ko o fe a me ke ile ke ma ave le malo e longo fi ala ka la alu mal malo me alu e como sho e de an para varelo e lo faio e ori e file mu a ka o ko ka isi ku isi ngaru kana e de o lo la ko la ku mai lima e na ku ko isa para vale ai ka o mai ngama tangia mai nga e ke le o alma ave malo le tu e le o ko kongu ho ia ke o mama ua le malo le fa mai sai di mo o le ami o kong o le oli male nga pa ia ia pasta pe o le ko e fa popo ko vai ngare Iele. mau o le malo le po solo mal poli ne ko yeso ko ko mau lu le ko ingu ala Iele. ne viele tu Malo faso. Malo fo tatu a inga faso. lo aleluya Malo le fa mo ino lo taimi. Ole fa po tolu lu ole i wal ma ole mele o fa ma fa mai ole popoli. yeah A tatu wa ai fo ila le fo tau ole fiong pa ia le tu. Nga a maka le popoli. Fa me lo la yo fa un ole pa sila to su mal fa. Ko fa mai fo ila ia. So don't worry. Maka ko kasi fa mai le tua don't worry. Ko fa ai u fa mai le tua so don't worry. Wa le wa sa wa ka ku fa ma fa pole. Mele le fa ma fa mai. yeah Ole manga i ole mele ka ku kalkala ngoye langa le fe me fe po tolu sumalua. These things dominate the thoughts of unbelievers. Kasila le me pinga sa ua. Le u mako i fa apungi sa inga mafau fau o tangata ke risiano. O tātou o whanau a le tua. O le popoli. Awane i tai seina i tātou e hangaro ngā duema. E mga o mia ka kuru kupe. A kele ngia kupe sa me ngba kupe. Statua. Ai fai mai le afionga pa ia le tua. A o loo tua. Na te wha a toa ia te o tau mea mai matiti vai o tau. Pea, ka kou sa ili mua la mea le fai mai, le fai pule tolu suma tolu. Sa ili mua lea, le ma lo lea tua, ma lana ami o tolu.
o le kusi ta ko anga fa Filipi o suma le iva a fe me suma tolu ta to te mafaya me uma ile fa tasi mai oi o le kupule tasi la le me manga ia le fa so le to ina le te o fa pongi sa ina i manatu tangata ua whaapongi sa inga ile mea kaung sa iri mo ka ko ua whaapongi sa inga i lo kako kaliko ngunga i le atua langa le whai mewhai pe tolu sumalua le anga ua sila fia i le atua mea uma ka ko ke mga nga oi Amen. God knows all our needs ngai ko kongu i ngai whai pe kolu sumalua o le hana mea ka ko ke popole o le hana mea ka ko ke aku aku vale o le ui a ao le atua mea uma Amen. o le fa foi mai ele tua mea mala vai ka ko ke popole ai pe yo le o sa unga ka mai o ke aka o ai ku le fa perta nanga bo le mai ala o spa sa mole al mai vo fa per ka ngi lo fai ka ko ngi ya so maka fa mai le tua so don't worry about these things mea ka ko ke ai mea ka ko ke feingu ai mea ka ko ke ofu ai ai sea le anga wasila fia ile tua mea uma ai ke le yo le aku ai ke le i wala au aku wale wanga fo i mai le aku kai au Ai ka ke le yo kai au lo fa ka ni le tua yo io ole le tua pasta ole o fai tau ia ka fai kau e lua me le examples le i kong kala le pe fai kau nga wa o lai kau kala i le manguleli kau kala i le lautalo talo o mea umanga e provide le kua ia e mea mo mea a le wo mai lo i le tangata le lau o mai ko le tangata kilo le manguleli po ai nga ki provide nga mea o ai o le tua kilo lau kalo ele milo ele ai mau al me mafu mai sia mafu mai la ona le tu ale fa kusa e fu le kupo so monga molonga popo ele happen e se ve fa pena ale la usa la lo i foi puia pe o ma fa so ako le ala o so mai lo foi pule kur fu mai sa i mo la ma lo le o lona winga ka ko ke maua me o ma le popo le ka so i fu ma meo le la le foi le fa e o lo tino le ko siri kingo amen pe aka ko maua le malo ka ko maua le malo le fa me mo mosa i ona ale o nga fa popo mai le o me umanga i lunga o ka ko le fa me foi pule lunga ko me o si le fia le kuea o nga me umanga o le ka ua ia aka ko fai tau foi la le mo le Timoteo mo ka ko fa ngai e nga le fa mai o le mea le ua fa o so ina i kele o ko o ngol mea le o mga o kele foi po e vano fa mai a ko mau mea ai malava ia ngata i lo ko mga o fa so le fere pasta pa o mo i lalo fa mai o le mea le o le mga o le kupi wela e os ke o so mai maritu ua fa o so inga i nisi o ko ma ko pa o ko i le mai le saka wela mga o saka i ko ko sa i li mea ai o ngi o ko sa i le ko amen ta foi play ma le pata saka ngi le spiko le malolo e o wa i ka e o su e mea ai fa ngalo le ko i a mea uma o le ku le provider o le ku le owner o me pe kusala le mau le longa winga le fa mele ku ka kusa i mo mo malo o nga fa popo mai le o me ia ka kusa i lunga o tata ia pe o se o le ko e fa popo ka ma ngai o kusinga mo Timoteo ka ko fa pa i pula e valu ngai la pa ka mo fa ka ngai fa po fa pe sport fa mai o oe le tangata o le atua ia e sola e se mamea nga fli sola e se mamea nga pe o ma ia nga ia le foi po ia e tolu pe o ma vai tau atua ia o nga mo ka ko uma
wa ai po le ar ma lo ngai kai sai di Ia. po sa o le ma lo ngai kai sai di a e mau a lo le ma lo le fa me le fion pa ia le tua o le ma lo le tua manguia lo ka ko ai sola mal pole ia maka ko wola umi ai no ngi fo ai ele a fa inga ka ko ni ma ia e a fa inga i mau e mai faku o mai o ma fo fau le kele me o le me Amen. ki o ma nga va ko ris ka ni va ron o le ma fu me ja ma fu me popole Ia. popole me o le rangi me ia le popole ma reta Amen. e fa ko Yesu a popu ke le ro ko me o le rangi le me le o filfilia e Maria o le me sili o le ale me Maria le foi le so fa no lo kupu Amen. sa mo foi la lo va kupu fa no lo ya o nga Praise le the fa Lord. me o filfilia e Maria le me sili o le ale me Maria le foi o le nga ki sa ia ma lo le fa mai sa ili mo mo al ma lo le ai amarit la ya no sa ili me o kingo ia pe o se le ko paso so basta mo ka ko mo le tino ke riso fa malusia e ka ko i fe au mga lo ngi fo yes ia fa man mi tu Amen. I ele to ni ta no ta to malu ta fa le ngana mo ta to ta to ke mo lo ma lo le to ka ko le fa ya lo mele sa ka ko fa so ni ta ya ke le fa masimo amen e ke le fa masimo inga le si ka ka ilanga nga lue fo ile tato o nanga ile li glory malona malo ia i ele to ni ka ya ka ko sa ili le malo le to malana amioton mea uma o lo to tongo le upu le to mea uma ka ko ke manga o ai o lo sila fia ele to hallelujah mea uma o lo ka ko popole ai o lo o fa so mai ele to le tau singo i tatou. bro why le ko me uma Amen e kai pei o le mangulele lau talo le pau. E o foi lai mea ka kou ke ai mga ko wheingu mga ko ofu ai. Aua ka kou ke popole. ia le spei pu ma ga nga pole fa mai le ma fai no popole o ma fa o mia o wola se ku pika ka pi careful Ele se la le popole tu e ke popole lo. Ngo wa makanga e ku wa makanga le ko e fa o mia ku se si. ma me i ma ko lo wola Amen. ale fa mai le ma fai el popole o ma fa popol ku pika lo i lo wola si ku sa lo o shrink ma ko lo lo wola ma o popole ke lo lo long fu le long no ko le fu ko ngi e fa ya Amen. akamai Kai pe o lau lo no fa ya. ai langa lo Wale wa sa me ma ka fia mo approve lau lo. O ngara ngai fai ngai ko ngi he must full va ya so long time lo Be content. Ia ngata o tatou manao. I mea o tatou maua. amen praise the lord Ia le li. praise the lord Ia o tatou malu te awha le ngangana nei aso. Ia le tua pei o tatou whaso ni tai au. Ia o le wa tau ia ia tuna inga wana le song fua lawa. Ia ono nisi o pokalami fōu. Ia lo whatulanga mo tatou. Ia o le so lua ngai le sfua laili. Ia o tatou te masani lawa. Pei o na iai. Ia ai nei taimi. Ia e mole atu le ngang whaftaiteli. Ia le tatou ainga le mafuta mai le tatou maluta e au whale nganga. Ia ko tatou morning breakfast. uso mutua ha Ia wale whenga iai fo i ma whaiwa alofi au i tono moto malawa. Ia mai se fo o le usu i ngā luenga. Ia whamanu ia telele atua ia te oe au le e ngalo ia te oe. Ia o le sunga whawhenga inga ia fiu le tapena mai le tula suma lua. Ia i tatou wasi singa i ngasi ngasi whapto. Kasi fo la le ngasi ngasi o kaunga. O le popoli. ia ola mai E o kauanga makua i whalea o ngā inga sofo i Yesu lima. e mole to o la fa ngai se ko fingi a galo Ia, ia ma se uso ia vai ia. pero kai apa ia le fone
Ya masel tatu ainga whanau le Ia, tua. tatou Manuia ainga. tele, Glory, hallelujah. ngā ruenga, ia mawhaiwa nei aso. Ia o lau tau whenga iai, ia ao le itu la e tolu. Ia o le anga ia tole tatou la o ahi o tupu. Ia o le whaiwa iai ia le taupu o mo tapena ina e le tua mo tatou. Ia tatou te whalongolongo i fo. Ia ma tatou pokalame o lo anga i me le fiafi. Amen. Le tula i le fitu. Ia o le tula i lima o tatou taulanga fiafi. Ia whaasolo to ile le tula i fitu o le tatou Samoa for Mission. Po o Samoa mo ngā luenga wha missionary. Ia o lo tapena ina e le sunga ia kovati ma le unanga luaiwem. Ia ma le tatou pokalame o le mana o le tua. Ia o lo o tapena mai fo le sunga whawhengainga ia Paulo ma le whatoia fonga. E whamanu ia tele le tua ia toi ma le tele ma le ano noa o au nanga kerisiano i lungo o penga te whailangi. Ia e whaima e awhiangi ai. E ke maua ai le upo le ola. E ke maua ai le wha malo si au wha le anganga. Ia kako savalia foi lang tanga leva yaso. Ia le foi tato te ele am tanga le masina. Ia wala le tato ngā lulu e ai. Ia ele nei fo I vai taimi o tau sanga o lo tato iai. Le koe kiki ama whangwhanga le kako. Ia. Malo le usu. Malo wha malos. Au sa. Malo foi on sai. Ia I ngā ruenga o lo whenga iai. Ai whamanu ia tele le tua le yaso. Whamanu ia le tua I ngā ruenga toi. Ngā ruenga wha au au. Ia le fo yaso tamanga lila o fio. Glory, hallelujah. Mato whaftai tele le tua o no la upu feta lai mo I mato. Mato whalongolongo ma le tutoa le li e moni ma wha maoni. Au feta lainga. Ma lau tuspa ia e awa o mai a te mato. E toi whawhangu ai ma wha manatu ia te mato. Aua ni o mato popole I se mea tas. Ia tui natu ia te oele li. Mea uma mato te mafau iai ma mea uma matou te atu wale mo matou popole ai o lo sila fia o e tama whamanuia isi o matou atu na pele o Samoa whamanuia le tua I lau au whai ngā luenga tofi o lo tuin tangi olo le li ia wale wholafola ina o lo tala lei mai se le li o alo ma ia au whai ngā luenga o lo whapena le tua whavno ina o latou taimi ia walawa le tua le matou ngā luenga fola anga lei a inga taitasi le tua ia maise I matou uma ia o lo matou ngā lulue le li ia ua lo lava fina ngalo whamanuia I se tasi o lo mafuta malinita e au matou tue filoa I le li I statement le aso fo I atu ia te oele vi inga wha mangalo I matou tama ia ni o matou se ma ni o matou wha le tonu ia fo ia te oele vi inga o no Yesu Ameni. Ia, whamani o tele le tua sa mo le asu. Ono Yesu. Ameni.
to